Селмид сихил. Адан кьисметда хендеда хьун гьатна. Чан балаяр, гьуьрмет ийиз чукуна, Аллагьдини гана гьадаз, авай са гада яз, чан балаяр, 30 хтулар, рушар, сусар, вири куна адаз. Гьуьрмет Аллагьдини гана. Зи кӀвале гъавурда тежеди са хсусият ам тир хьи, чун аялар яз фида тир ман, къван магъарабай садан кӀвализ. Селмин авайди, и Мугьаммед халудин диде. Амма тарихда гьатнава. Селминни 100 йисалай алатдайди амукьна, балаяр. Сагълугъ-саламат хьуй. Гьада тербия гана виридаз. Гьадаз ктабар кхьена. Гьадаз вири жемятди вирида гьуьрмет къазанмишай нине я. И кӀвалерин вилик са секи алай тир. Эвелан секи. Гьана атана цӀакьди. Гьавурда кьазани? Гьа чӀавуз ида. Идаз чиди, и вучиз атанватӀа, вучиз ацукьнаватӀа. Гьана и вичиз авай. А чӀавуз киледив алцумзавай тир къуьл. Киле, киле лугьузвай тир. А киле 3 кило яни вуч яни я, ман исятда. Ида а киле гудин, 2 киле гудин, гьам чӀирна гьабуруз гвена рахкуди. Къуни-къуншиди, виридаз куьмекди, виридаз хатурди, месела, гишин берейра фу гуди, гьахьтин са инсан хьанва. И Мурасара авай жи, и фамилиядин, имид гадаяр, абур мисибур, ибур виридаз, ибур вири и мугьарибедикай, абурукай ибур куьтягьнавайди я. Аяларни галаз. Къенин юкъузни адан гьар са гаф, гьар тӀалабун ам вич инал алайди хьиз виридан вилик гала, хтулрин, штулрин виридан рикӀел ала. Адан птулдин мехъерилай вилик ацукьна ихтилатзавай и кьве хтулдин рикӀел алай хьиз. ВикӀегьди. Пара викӀегь инсан тир. Заз мугьарибедин чӀавуз заз са ам лугьун, и кишин чӀавар тир, и маса хуьрерай къведайбур жеди, маса хуьрерай къведайбур жеди, и кишила авай чӀавуз и ненеди, и пек алачирдаз вичин перем хтунда гуди. Иниз ЭчӀе хуьр лугьуда. Дагъларин эчӀе юкьва ава лугьуз, руьгьдиз чӀехи инсанрин макан я лугьуз. И хуьр агъзур йисарин шагьид я. И хуьре са руш авай. ТӀварни Селми тир. Ам вичин къимет хуьзвай, тӀвар хкажзавай рушарикай тир. Жегьилвилер кьулухъ кумукьай. Заманадин дингина гьатайдалай кьулухъ чӀугунвай и шикилдайни адан къамат, хцивал ачухдиз аквазва. Шефикьа лугьуз руш авайди, гьада галаз са синифда кӀелна чна. Санал эле бил чун са кӀвале яшамиш хьанвай хьиз, зун гьабурун кӀвале, гьам жи кӀвале гьакӀ яшамиш хьана чун. Абуруз са пара хъсан нене авайди. Чун фейила чазни гьам нене хьиз аквазвайди, чаз жуваз нене мад тушир, гьам чаз ненедилай уьстуьн тир, гьакьван пара гуьзел, пара хъсан са инсан нене авайди абуруз. Гьим кӀантӀани хьурай. Аразвайди Селминдани. Бади гъваш загьмат. Бади гъваш загьмат лугьузвайди. Не дуьше гъваш лугьузвайди, вилик. Гьа, бахшил, ихьтин ама, мегьрибанвал амавайди. Садра зун фейилахъди Селминни хирекай хтанвай. Хирекай хтана, къуншийрал ахьтин касибар алай, белкиди ада вичин аиледиз чир тавуна гьа касибриз виридаз чан фу пайди авачирбуруз. Авачирбуруз пек гуди, авачирбуруз фу гуди. Чун фейилахъди чаз гьакӀ аквади а инсан гьамиша. Ада къуншидалай касиб аялриз, касиббуруз, виридаз вичивай жеди куьмекди, чаз фейила гьамиша гьакӀ аквади. Фейила чун кӀвализ фейилахъди, руша галаз дустди, санал фиди, ада чун шей тагана, фу тагана, ахъа хъийиди чи рахуди, муьтлакь ацукьарна фу нез гуди чав, чаз гьахьтин юксек са инсан тир ам. Вични пара сехаветли, пара мегьрибан, вирида галаз, са къуни-къунши ваъ, хуьре галазни белки ам мегьрибан тир. Ахпа ахьтин гьаят хьана хьи, еке хьана, гьада хтуларни еке хьана, чунни еке хьана, зун адаз хтулдиз кьисмет хьана, эвленмиш хьайидалай кьулухъни, чун фидалди ам уже амачир, Селмини рагьметдиз фенвайди. Селми Патан хуьруьн гададиз гъуьлуьз ганвай. Балажа 19 лагьай виш йисарин эхирра ТӀигьиржал хуьряй ЭчӀехуьруьз атанай. ТӀигьиржал, яни хьи гафар пара чидайбур. Сур-пун авай хуьр, савадлу инсанар авай хуьр, савад авай инсанар авай хуьр ва ЭчӀехуьр. Атана Балажади Селми къачуна, завай хьайитӀа ЭчӀехуьруьн Алиханрикай я Селми, къачуна хизан туькӀуьрзава. Ам атана и хуьре галкӀай несилдизни шанияр лугьуда. 10 лагьай виш йисарин кьвед лагьай паюна Кавказда физвай процессар, Шейх Шамил, мюридизм, къазават, ярагъви, гьа процессрин нетижа яз инсанри фад-фад чка дегишарзавай. Ам хуьруь вичинди хьиз кьабулнай. Гъиле хуьруьнвийриз пара герек тир сенят ава лугьуз. ЭчӀехуьруьзни кӀеледин хуьр хьиз, вичин вири атрибутар ава ибуруз. Яни хьи уьруьшар, хуьруьн къене, кӀеледин къене амукьдай къуюяр, хуьруьн къене уьмуьрдин тӀул, гъуьрчехъандиз фидай чкаяр. ГьакӀ хьайила и хуьр патавай хуьрер галачизни уьмуьр жедай са кӀеле хьиз амукьдай, хизанар амукьдай са чка жезва. Чидач, адан рикӀ гьикьван ТӀигьиржалрин хуьруьк галкӀана амайтӀа, чаз акурди кӀвалин дакӀаррикай садни ТӀигьиржалар галай патахъ ахъа хьун я. Адаз пара хъсан чизвай хьи, адан хизан ЭчӀехуьре ава ва адан уьмуьр и хуьруьк галкӀанва. Селмидин кас Балажа мугьман кӀани атайдан вилик тӀварцӀиз кутугай акъатун гьунар яз гьисабзавай кас тир. Абурун кӀвал хуьруьн юкьвал ала. Ам дарамат яз эцигнава. Ана мугьмандин кӀвални ава, кьилди цӀун кӀвални. И кар кӀвенкӀни-кӀвенкӀве мугьманрин регьятвал патал тир. И кӀвал ада вичин кьатӀунрив, чӀехибурун меслятрив эцигнай. КӀвал хкяна къалурзавай мад са лишан ава: ракӀарал алай мукӀратӀдин шикил. И шикилди тарихдин генерай хабар гузва, несилдин кьиле авай касдин сенят къалурзава. Ам пекер цудай устӀар тир. РакӀарал алай мукӀратӀдин шикилдини и кардин гьакъиндай шагьидвалзава. Пара тӀимил вахтунда Балажа хуьре сейли хьана. Ам вичин сенятди инсанриз чирна, абуруни ам хкажна. Селмидин итим ирид хуьруьн кьил, юзбашидин наиб тир. Вични и кар патал патан несилдикай сада атанвай уезддин цӀийи чӀехидаз са хъсан балкӀанни бахшнавай. Физва. Патав гвай ирид хуьруьз чар Россиядин девирда са юзбаши авай тир. Амма хуьлуьхъви, хуьлуьхъ а чӀавуз чӀехи хуьрерикай гьисабзавай тир. Чилер пара авай хуьрерикай гьисабзавай тир. Хандин, гьадалай вилик хандин, ам хьана лугьуз, ихьтин хуьр хьана лугьуз, вичиз шира хуьр тир. Азад тир чӀехиди. Азада гъалатӀар ахъайзава. ГьакӀ хьайила, ЭчехрӀи хьи КцӀарайтӀа урядникди кӀватӀалдал жемятди лугьузва хьи, Эчехуьряй юкьван хуьр хьуьз, вучиз лагьайтӀа Эчехуьр кӀеле хуьр я, кьвалан пелел алай хуьр я. Идан цӀарцӀа тунвай ирид хуьруьн ва Эчехуьрни галаз са юзбаши хкягъна кӀанзавай. Шамила, ада Балажадин къунши я, теклиф гузва хьи, жи арада авай, жи хуьруьнви туштӀан, савад авай, вичивиз хъсан рахади, хъсан тухуз чиди Балажа чна хкягъин ирид хуьруьн чӀехиди, юзбаши. ГьакӀ хьана урядникди туьтуьна ракь туна, идакай жезва урядник. И хуьруьн чӀехиди, юзбаши. Николай тахтунай аватайлани, ам кеспидилай алуднач. ЦӀийи гьукуматди адан хиве цӀийи крар кутуна. Ада ваъ лагьанач, лугьузни жедачир. Ам и кардин кьиле хуьруьнвийри хкягъна кутунвай. ГьакӀ яз ам вичин кеспидал мягькем акъвазна. РикӀи лагьайтӀа, кьабулнач. РикӀ кьуна, гъилей фена, дуьнья дегишарна. Балажа Баламетоваз пуд рушни са гада авай. Им рагьметдиз фена 1920 лагьай йисуз, фад рагьметдиз фена, ибур амукьна Селми ненедин хиве. Текдиз амукьай Селмидин хиве тек са хизан авачир. Ада итимдин тӀварни хвена кӀанзавай, бубадин кӀвале акур тербияни. Ада аялар арадиз акъудна вичин рикӀ, а дуьньяда авай хайибурун руьгь шадарна кӀанзавай. Селми бадеди власть вичин гъилиз къачуна, матриархатвал лугьун чна. И дишегьлийрин гьакимият туькӀуьрнавай хуьре. ГьакӀ хьайила, и дишегьлийрин гьакимиятни хъуьтуьлвал я. Хенжелдив къачун ва гафунив къачун. Яни хьи, амалдив къачун, вичи ийизвай тӀулдив галаз къачун. Итим кьейидалай кьулухъ Селми чӀехи дараматда тек амукьна, кьуд аялдихъ галаз. Мад адан я югъ югъ яз амачир, я гьал гьал яз. Адан хиве кӀвалин итимдинни дишегьлидинни къайгъуяр гьатнавай. Вични хуьруьн юкьвал. А чӀавариз кьил хуьн гьакӀни четин тир, хизандин кьил галачиз лагьайтӀа, авайдалайни четин. Ибур чӀехи авурди, ибур викӀегьди, пара викӀегь инсан. И карда адан даях цӀийиз кӀвачи чил кьунвай хва тир. Хцел бубади вичин бубадин тӀвар Баламет эцигнавай, несилдиз кутугай тӀарамди хьурай лугьуз. Къуръандин са ая хьиз тир. Дед вуч лагьайтӀа, адаз ваъ лагьай тушир. Де сад лагьай чкадал алай тир. Ахпа эвел де, ахпа аиле. Сад лагьайди дедин, белки адан дед хьайидалай кьулухъ, вич дедиз хьайидалай кьулухъ, дедин са гафуникай кьвед авунвач ада. КӀвалин къайгъуйрин заланвал адан кьелечӀ къуьнерал аватна. Дидедини хци хизан хвена. Эвел пуд руш динжарна, ахпа Баламетазни мехъерна. И кас хьтин нене тир. Гьама Баламет еке ятӀани, ада гафунал къвазвай тир, ацукьна къарагъзавай тир Баламет ада гафунал. Бубадин сенятдикай хцизни пай ганвай. Заманади вилик тур синагърай акъатна, вичихъ гьар жуьредин имканар авай чӀаваризни Баламета пекер вичихъ катӀна цудай. ГьакӀ яз ам са къекъуьнрив ваъ, акунривни виридалай тафаватлу яз аквадай. Баламета вичин бубадин рехъ кьуна, дуст-таниш кӀватӀна. КӀваликай мугьмандин кӀвач кими авунач. Хуьруьз атай гьар са инсан адаз илифна. инсуни. Буьтуьн аялриз абуруз сираят авунвайди. Гьи затӀдани, гьим кӀвализ атайдан хуьнин адет гьам я вообще. Биринжи нубада. КӀантӀа а къвезвай инсанди хуьруьз атай инсан хьайитӀани, везифадилай, руьтбедилай аслу тушиз, куьчедал тунвай тушир. КӀвализ даватна, вилик чай эцигин, фу эцигин, кӀвалин мугьман хьиз рекье хтурла хьтинни а къапудаз, адалай сура гьич вахтунда ахъа жезвайди. КӀвале зи юлдаш авач, авач кӀвале касни, зунни къайинни ава. Аяларни чуьлуь. Са куьчедилай икӀ артух ванар, абур атана, луькӀвейди ванар хьана, акъатна тамашалза, кьве машин ала, кьве машинда инсанар ала, маса азимни инсанар ала. Чебни маса чӀалал луькӀвейзава абур, азербайжан чӀалал луькӀвейзава. Гила чун лезги я, абур азербайжан чӀалал луькӀвейзава. За лагьана, за хтана, ади йиф я уже сятди, 1 зур я. За лагьана, за къайиннидиз, бес икӀ хьанва, куьчедал гьакӀа и рехъ алатнавай хьтин инсанар ала. Имани экъечӀна къачал, экъечӀна акундаз инсанар азербайжан чӀалал луькӀвейзава, чи-чи луькӀвейна, квез вуж лазим я, бес лагьана, чун рехъ алатна иниз акъатна лагьана, чаз хъфин чка чирзава. Атана къайинниз лагьана, я бала, бес чна вуч ийида лагьана, и инсанар язух я лагьана, ибур вуч ийида лагьана чна. Къуншидин итим кӀвале аваз, мици паталай къуншидин, жиб баяра мад шума чӀавуз. Эверна чна гьадаз, Агъабег лугьуз къунши авайди чаз. Эверна чна гьадаз, и инсанри гьада галаз хтана жи кӀвале фу гана, чна абур тухвана гьада кӀвале ксура, ивиз. Ахпа тамашайла вич ибур Бакидай атана, СтӀуриз фена, СтӀурай хъфиз рехъ жагъун тавуна, амукьна гьанал. Ивиз чна гьабур фу гана, гьа къуншидин кӀвале ксуна, куьмекни къарагъна жи кӀвализ тухвана фу хъгана чна абуруз, гьабур чна рекье кутуна. Абур са азимни чӀавалди пара хуш яз чакай луькӀвениз хьана ман хъфейла хьтин. Са шумуд чкада чаз гьадавай ван хтана. И кӀвалин хванахайрин арада и кӀамарин тӀвар дуьньядиз чирай генерал Магьмуд Абиловни авай. Амма са шумуд сеферда жи кӀвализ хтанва Абилов. Гьа чӀавузни ида лугьузвайди икӀ лагьана, ада кьегьал лезги паб гъваш лугьузвайди. Абурзат хьана Магьмуд, девлет адак хьана умуд, эсерда яш хьана шумуд, чи ватандин лезги ябур. Баламет адав агатай рахур касдиз лагьайтӀа, адан кьатӀунра чӀехибурлай амай пун, алай аямдин чирвилерин гелер аквадай. Ада зурба крар авуна, бубадин тӀварцӀиз рагьмет гъана. Вичин гъенел алай гамиш маса гана, эл-мелез кӀватӀна, вацӀал муьгъ эцигна. Мучугъари хуьруьн кӀурин арада месафе тӀимил аватӀани вацӀ авайди, яд атайла ана еке селер къвезвай, затӀзавай. Хуьруьн тасарруфатри, мал-къара вацӀун а патаз фейила хквет жез, сел ава, сел чуьд тухуз, мал-къара, инсанар и везиятда авайди. Анал ада са еке са муьгъ эцигайди я. КӀури вацӀал еке муьгъ эцигайди я. Ки гедиш гел, им район эгьемиятлу ам я ма, ида кӀвалах тушир ам эслинда ма, эциг я ма. И муькъвелай физ хквез инсанриз, мал-къарадиз, тасарруфатдин магьсулар къигъиз, вацӀун а патал багълара иниз еке куьмек авайди. Ада Баламет муьгъ лугьузвайди. Тарихдиз малум вири кьегьалрин хьиз, Баламетан гьунаррин кьулухъ акъвазнавай, адан крариз кӀалуб гузвайдини диде Селми тир. Селмидин гьар гаф тек са вичин хизанда ваъ, гьакӀни вири хуьре, элдин арадани къиметда авай. Парабур адал меслят гъиз илифдай, азим хъсан крарик и кӀвалелай кьил кутадай. Гьар гъилера ина инсанар кӀватӀ хьайила, хуьре Селмидин парламент кӀватӀ хьанва лугьуз зарафатни ийидай. Вири и крарилай кӀвенкӀве ада вичин дидедин хатур вине кьуна, кӀвалин дишегьлийрал къимет эцигна, абуруз гьуьрмет къалурна. Селмидин къимет хцин крарив, вичин зегьметдив хкаж хьана. Ам вичи авур крарин, вичи кӀалубда тур хизандин иеси тир. И кар са хуьруьз, элдиз ваъ, илимдин рекье авай инсанризни акуна. Селми халкьдин тарихда вичин тӀвар аялрин, хтулрин гьунаррив кхьенвай са диде я. Вичин хизандин диде, несилдин чӀехи диде хьанвай, хуьре гьар садан меслятдин кьил хьанвай и дишегьлидиз тарихди кутугай къимет гана. Са несилдиз, сихилдиз, сихил са хел гьисабайдани жезва ман, вичин тӀул авайди. Гьа тӀул чкадал аватайла, а хуьруьн, хуьре авай инсанрикай хийир хьайила, адаз оьрнек хьайила са, гьадаз килигна чпин гьабур давам хъувурла, ида хъсан нетижаяр гузва. И Балажадинни, Баламет халудин сихилдинни вичиз талукь, вичин, ибурун рехъди, чпин рехъди, тек ибурун рехъди са рехъ авай. Гьа рехъни чазни аквазвайвал, манийрин сагьеда, макьамрин сагьеда, лидервилин сагьеда, ахпа саваддин сагьеда, сенетдин сагьеда, сенет лагьайла кар-кеспидин сагьеда. Ибура вири и несилдик гала. Садни ихьтин са факторни ава ман. Ибурун кӀваляй фей рушарни садни кьулухъ элкъвенвач. Ибурун кӀваляй фей рушари вичин тар ацӀанва. Ибуру фенва Эмирбековрик гала, мици фенва Азим муаллимрин хизандик ибурун несил гала. ГьакӀ цӀудралди хизанра гьисаб жеда ча, ЧӀехуьряй, и фей дишегьлиди, и хизан тӀарамарнава, кӀватӀнава санал, и хизандал абур гъанва. Лезгийрин машгьур этнограф алим Сария Агъашириновади вичин 1978 лагьай йисуз Москвада чапдай акъатай «19 лагьай — 20 лагьай виш йисариз лезгийрин яшайишдин культура» ктабда чараз Селмидин несил лагьана адан хизандин схем ганва. Селмедин жинс Эжехур Кусарского района. Агаширинова, «Материальная культура лезгин 19-го, начала 20-го века», издательство «Наука», Москва, 1978 год, 330 страниц. Са къайда яз сихилар, несилар итимдин тӀварцӀихъ галаз жеда. Амма инал алимди сихил Селмидин тӀварцӀик акалун, шак алачиз, Селми и несилдин чӀехи диде хьун, ада и сихил пунал хуьн патал чӀугунвай зегьметдин, къалурнавай алакьунрин арадал гъиз хьанвай къиметдин нетижа я. Чаз аквазвайвал, и несилдиз вил вегьейла вуч акъатзава? И несилда эсас чпиз сенят кеспи къачунвай, чна гьисабин муаллимвал, чӀехивал, ахпанизда дин-иман жен, рикӀел Аллагь жен, адетриз гьуьрметин, жуван миллетдиз аид атрибутриз, яни ки варариз, мици шейэриз икрам ийин, ахпанизда хуьре авай несилриз икрам ийин, и са рехъ хьиз 300 йисан къене и несилди чаз къалурнава. Гила и идалай кьулухъ девирда, гаф авачиз, девир дегиш жезвайди я, девир чӀур жезвайди я, Европада физвай процессар чаз гьинихъ физватӀа аквазва. Гьабуруз килигайла, и несилдин фей рехъ, завай хьайитӀа, хъсан рехъерикай сад я, чна гьадалай оьрнек къачуртӀа, завай хьайитӀа, пара аяр жеда. Селмидин хцикай, хтулрикай, абурун крарикай инсанар къенин юкъузни рикӀяй, сив ацӀай рахазма. И ихтилатрин гьар сад Селмиди яшамишнавай уьмуьрдин, чӀехи диде яз тунвай уьмуьрдин рекьин са гел хьиз гьар садаз файдалу я. Бабади вичин дидедиз гьикӀ килигнатӀа, жи балайрин гьа гьакӀа чаз гьуьрметзава, це лагьайтӀани кӀвалин тербия гьам я, кӀвале акунвайди гьам я, вуч акунватӀа гьам къарвай аялрини, аялрини гьа шей къатунзава чазни. Вични хьи, ибур несил бар авайбур я. Яни хьи ибурун несилди пара дуьньядиз аялар гъизвай. Баламет халу вич 10 аял. Эчехуьруьн къене 10 аял дуьньядиз гъана, вири сагъ-саламат яз, виридаз савад гун, виридаз чка-чкадал эцигун, им завай хьайитӀа са еке кӀвалах я, чӀехи кӀвалах я. ГьакӀ хьайила за акӀ гьисабзава хьи, Эчехуьре авай несилрин арада и Баламет халурин несилдиз истинад жеди, дамах жеди са несилрикай сад я. Виннедин гьаятда гьамиша мугьман хьанвайди я. Баламет бадени постоянно гьамиша исагъиз фу ганвай са кӀвал я. Чунни гьада галаз вердиш хьана, чунани хтай мугьмандиз рикӀяй къуллугъди, рикӀяй гьадаз кӀандивалди, мугьмандиз чин чӀурди адет авачир аиледа. Виридаз мугьман хуш я, мугьман Аллагьди ганвай са шей я, ада галаз вичин фу къвезвайди я, ада галаз вичин гьар са шей Аллагьди вичи гузвайди я. Чун гьадал рази я, чнани гьа атай мугьман рикӀин хушвилел къаршиламишзавайди гьамиша. Чун хквезвай аилени, чун бубад кӀвале яшамиш жезва, хквезвай мукьвабур, хквезвай стхаяр, вахъар, вири низ гьикьван кӀантӀа, гатуз амукьдайди гатуз амукьда, хъуьтӀуьз хкведайди хъуьтӀуьз хкведа, чна низ гьикӀ хуш ятӀа, гьа гьакӀ абуруз къуллугъзавайди. Чун гьа са вердишарна. Несилдиз са тарихдиз вил вегьейла чаз вуч аквазва? Лацу пачагьдин девирда, яни ки Николаян девирда уьмуьрнава, Шура гьукуматдин девирда уьмуьрнава, атана къенин юкъуз мустакъил девирда уьмуьрнава. Ина вуч аквазва чаз? Пуд строй дегиш хьайитӀани, пуд идеология дегиш хьайитӀани, ибуру чпивай тӀул хуьх хьанва чпин. Чпин характер хуьх хьанва и адавай, несилдивай. Къенин юкъуз килиг тавуна ки, КцӀаран авайбурукай Таладан ава, ахпа Сумгаитдан ава, Бакудан ава, Россиядан ава. И несилдин кӀватӀ жен, садаз икрам ийин, сада мелерик, мехъерик кӀватӀ жен, сада кьейи чкайрал санал кӀватӀ хъжен, и факторди вуч къалурзава? Им къалурзава ки, и несил садав адаптация жен, хамелеон жен. Садни ки вичин тӀул кьуна, аламаз вичин къене амаз, стержень жен са. Са стержень хьана, им кам-кам фин вилик, дегиш тагана фин, вични ки артух жез-жез фин, инкишаф ийин, эволюция ийин. Заз и несилда гьам аквазва. Имни за гьисабзава ки, хъсан са, ам я, тенденция я. А мицибур ибрет къачудай са тенденция я.